Shalom, ndabaramukije cyane. Ndabifuriza amahoro ya Kristo Yesu waganze imitima yanyu n'imiryango yanyu. Bakundwa muhora mudukurikirana. Imana yacu ibahezagire. Abataragira subscribe muyikore. Hari ibintu byiza byinshi muri nosi. Kwiga amashuri meza mu buzima ni nkenegwa, kuba ku rugo rwiza ni nkenegwa, kuba ufite amafaranga menshi ni nkenegwa muri ubu buzima, urwo rwiza ni nkenegwa. Ariko nasanze ari kindi cyiza cyane. Ubuzima bwiza bwo gusenga ni nkenegwa kuruta. Ubuzima bwiza bwo gusenga ni nkenegwa kuruta. Kuko amasengesho azazigama iby'Imana yashize mu biganza byacu. Hari Imana gushira mu kindi mu kiganza. Amasengesho azazigama Imana yagushize mu kiganza. Uyu munsi nshaka tuvugane namwe ijambo rigufi cyane. Guhaguruka gusana kiya Satani yaje gusambura. Uhaguruke wewe, uhaguruke usanasane. Reka dusome ijambo ryanditse mu gitabo cya Ezekiyeli igice cya 36:35. Haravuga ngo bazovuga bati igihugu cyahoze ari imisaka gihindutse nka ryatongo ryo muri Edeni. Igihugu cyahoze ari imisaka gihindutse itongo rye muri Edeni ni itongo ryiza, ryari rimwe byose, ryari risa neza, ryari itotahaye. Igihugu cyahoze ari imisaka. Hari igihe Satani yoza agasenya urugo rwawe, agasenya abana, agasenya ibyawe, agasenya ubuzima bwawe. Ariko ndakugendeye inama nziza. Ni washira amavi yawe hasi, bazovuga ngo mbega hahandi hari imisaka habaye nka ryatongo ryo muri Edeni. Kandi ibisagara byari bicitse amatongo n'imisaka bigasanganguka, none bishikijwe inzitiro bibamwe abantu. Harya ahantu hari yarashize, harya ahantu nta buzima bwari buhari. Byagenze gute? Gusenga kwawe kuzohagera ka muri ryatongo ryo muri Edeni. Haleluya! Hahandi hari yarashize, hahandi babona bakabona imisaka, ntibabona ubuzima. Gusenga kwawe kuzohagira ubuzima. Igitabo cya Amosi, igitabo cya Amosi igice c'9:11 havuga ijambo ryiza. Haravuga ngo kuri uwo munsi nzobyura urusago rwa Dawidi rwatemze. Amen. Kuri uwo munsi nzobyura urusago rwa Dawidi rwatemze, nzibire ibihengeri byarwo. Amen. Iki ni igihe cyo kuzibira ibihengeri. Nongere sanasana hashize harwo, ndagubake rumere kuko rwahoze kera. Amen. Ndagubake rumere kuko rwahoze kera. Haguruka usanasane aho umwanzi yasenye. Hari igihe tumureka kinjira agasenya. Hari igihe asenya imibiri, hari igihe asenya imitima, hari igihe asenya ingo, hari igihe asenya abana, hari igihe asenya, hari igihe asenya. Umva amakuru meza nakuzaniye. Uyu ni umunsi wo kubaka, guhaguruka. Haleluya! Kuri uwo munsi nzobyura urusago rwa Dawidi rwari rwaratemze. Hari ibyawe yatembesheje, hari ibyawe biri hasi. Haleluya! Nzobyura urusago rwa Dawidi rwari rwaratemze. Amen. Nzibira ibihengeri byarwo. Hariho Satani agenda atera ibihengeri, nzozibira ibihengeri byarwo, nongere sanasana hashize harwo. Haleluya! Hari igihe Satani atera ugasanga ubuzima bwarashize, nongere sanasana hashize harwo. Ndagubake rumere kuko rwahoze kera. Ndagubake rumere kuko rwahoze kera. Haguruka twubake. Birakuraba. Reka kubona ibintu Satani ariko arasambura ngo uvuge ngo ndakundi, ngo byarabaye, ngo urumva. Oya, haguruka usubire kandi usane umuryango wawe. Reka kubona umuryango uri kurasenyuka ngo uvuge ngo urumva ngo oya, haguruka. Birakuraba. Haguruka wubake rumereka ryatongo ryo muri Edeni, rumereka kwa kundi rwahoze. Satani ntakubeshe ngo byararangiye. Ntibyarangiye, nta kinanira. Hari ijambo nkunda mu gitabo cya Matayo rivuga ngo kubwo abantu ntibishoboka, ariko ku Mana byose birashoboka.
byose birashoboka ku Mana, byose birashoboka ku Mana. Ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Wongera usanasane ahashize. Amosi yavuze neza ngo nongere sanasane ahashize hago, ndagubakira umere nk'uko gwahoze. Zibiri ibihengeri, hari ibihengeri biri Rwanda, hari ibihengeri biri mu muryango, hari ibihengeri zibira. Haguruka uzibire, haguruka uzibire, ni gwawe. Ezra yaravuze ngo va hasi, birakuraho, biri n'ibyawe. Haguruka wubake, ntumwemerere. Ntiwemere Satani kwaza gusamburana ibintu wamubona. Ntiwemere ko urugo rukugenda wawe urubona. Ntiwemere ko abana bakugenda urukura babona. Haguruka, haleluya, birakuraba. Haguruka usenye, usure kandi wubake. Usenye ibyo Satani yubatse byose. Uvuge ngo Satani nta mugabane, nta bubasha, nta n'ikibutso ufise muri runo rugo, nta n'ikibutso ufite muri uyu muryango, nta n'ikibutso ufite mu mubiri wanje no mu buzima bwanjye. Nta bubasha ufise. Ugomba gusubira kubaka ibyo Satani yasenye, kuko birakuraba ni rwawe. Yesu aguhezagire, Yesu agushoboze. Ngo bazovuga ngo hajya hari imisaka, ngo hameze nka rya tongo ryo muri Edeni. Bazobivuga. Mwami Yesu agushoboze. Reka dugusengere. Dushoboze Mwami gusubira kubaka aho Satani yasenye, aho yashize ibihengeri byose. Uduheze kubazibira. Turakeneye gusubira kandi kubaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Udushoboze, uduhe imbaraga zo gusubira kubaka. Haleluya. Urakoze cyane Mana yacu, mu izina rya Kristo Yesu umukunzi wacu. Amen.